Bhota Mzontsundu, ndithe ndova ukuba amasiko nezithethe angene kwi-1,000 le-subscribers ndothuka ndaqonda uba hayi ndize kula mampunge. Xa ndisithi ndiqaphelayo tyhini singenile sibamba ngazo zozibini bantu wakuthi. Siyanicela ke ze nichaze nakwizihlobo nezalamane ngathi. Inkosi nigcine. Camagu. Siyanivuyela ngabalandeli benu abaliwaka. Yanga ningaqhubela phambili nifundisa uluntu ngesintu. Siyazingca ngobuntu bethu. Mandithathe elithuba ndibhotise lo umi phambi kwenu ihlukazi elihle. Ndiyavuyisana kakhulu ne-channel Amasiko Nesithethe ngofika ku-1,000 subscribers. Ndiyanicela bethuna, ndicela ningayeki usubscribe. Click the subscribe button, like the videos and share if you can. Thank you. Mzi uNtsundu, Mzi wakaPhalo. Mandithabathe elithuba ndibulele ngenkxaso yenu enithe nayibonakalisa kwinkqubo yethu ethi Amasiko Nezithethe. Sincokola ngesintu. Liyabulela igcinakazi lithi maze nethole ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Niqhubeke nisenza njalo. Siyabulela. Enkosi, enkosi, enkosi. Lo uthetha apha ngonyana uRhadebe uBhungane uMthimkhulu Ndlebende zombini. Lo ndime naye apha nguMarhadebe uBhungane uMthimkhulu. Ungelengele uNdlebende zombini uMafuza afunele unzipho zomnyama ngoqhwayana. Camagu. Sizothi apha Mzontsundu siyavuyisana nani. Ngoba umakazi avuyile. Gqeba. Nomalume Jolayanda. Gqeba. Xa bebesenza inkqubo yabo ethi Amasiko Nezithethe baye bafumana 1,000 labalandeli. Alala Mzontsundu, alala kooQengebe ooJola, alala kubazukulwana boNgelengele oRhadebe Ndlebende zombini, alala kubazukulwana boMpandla, alala kubazukulwana boDromo. Camagu. Mandithathe elithuba ndibulele kubabukeli bethu ngenkxaso enisinike yona kuba namhlanje sifikelele kwi-1,000 le-subscribers kwinkqubo yethu ethi Amasiko Nezithethe sincokola ngesintu. Isikakhulu ndifuna ubulela koQamatha, ndibulele kwezinyanya zethu ooJola, ooRhadebe, ooMpandla, ooDlomo. Kuba ngaphandle kwani lonke ngesingakhange sifikelele kule ndawo sikuyo. Sicela ke niqhubekeke nichazele nabanye ukuba mabasubscribe kuba kaloku siyafuna ukuba amanani ethu anyuke. Nikhumbule uba le nkqubo yethu besiyiqale nge-9 kaNovemba ku-2023. Ngoku ngu-August ku-2024. Sibulela ukuthi sifikelele kwi-1,000 engekapheli unyaka siqalele inkqubo. Camagu Mzontsundu. What?